İş zekası pazarı günden güne değer kazanmakta. Çünkü kurumların veriye verdiği önem artıyor. Buna paralel olarak da 2010 yılında büyük bir kırılım yaşadı iş zekası dünyası ve bu kırılımın öncü firması da Qlik firmasıydı. Buna paralel olarak Türkiye pazarında da 2010 yılından günümüze geldiğimizde yaklaşık 700'den fazla müşteriye hizmet veriyoruz şu anda. Bu da Türkiye'nin dünya pazarına paralel bir ivmeyle gittiğini gösteriyor. Kurumlar karar destek süreçlerinde iş zekasını artık bir standart haline getirdi. Burada da Qlik'i kendi süreçlerini hızlandırmak ve çevikleştirmek için kullanmayı tercih ediyorlar. QlikView aslında Qlik firmasının ilk ürünü. 93 yılında Qlik kurulduğunda ilk ürünü QlikView'du ve 2010-2012 yıllarına kadar QlikView ürünün değişik versiyonlarını piyasaya sunarak kurumlara hizmet verdi. Ancak günümüze baktığımızda kurumlar ve kişisel olarak, bireysel olarak da insanlar daha çok mobilden sistemlere erişmek ve mobil üzerinden hayatlarını sürdürmek istiyorlar. Buna paralel olarak şirketler de bu yöne eğilim gösterdi. Qlik de orada stratejik bir karar alarak QlikSense ürününü piyasaya sürdü. Burada temel olarak QlikView ve QlikSense ürünleri Qlik'in patentli in-memory, bellek içi hafıza ve ilişkisel veri tabanı teknolojisini kullanıyor. Bu özellikleriyle QlikView ve QlikSense aynı. Ancak QlikSense daha mobil dünyaya hizmet verme amacıyla kurulduğu için HTML5, JavaScript ve CSS gibi teknolojileri destekliyor. Bu da kurumların dilerse tablet bilgisayarlarından veya herhangi bir akıllı telefonlarından kolayca erişebilip raporlarını ve analizlerini interaktif yapabilmelerini sağlıyor. Bunu yaparken de ek bir geliştirme maliyetine katlanmıyorlar. Aynı kullanıcı deneyimine dilerlerse tabletlerinden, dilerlerse telefonlarından erişebiliyorlar. Buna paralel olarak da QlikSense ürünü son dönemde Türkiye pazarında da ağırlık gösteriyor. Geçtiğimiz yıla baktığımız zaman satışlarımızın %95'i QlikSense oldu diyebiliriz. Burada kurumlara sunduğumuz fırsatlar aslında ilk olarak self-servis olarak şirketlerin yönetilebilir bir veri son kullanıcıya sunmasını sağlıyoruz. Burada kurumların ellerinde biriktirdikleri veri hacmi ve çeşitliliği çok arttı. Buna paralel olarak analiz ihtiyacı da arttı. Standart bir raporlamadan ziyade daha detaya veya çapraz sorgularla detaya analiz yapmak istiyor şirketler. Burada da QlikSense ürünüyle biz aslında çeşitli platformlarda duran veriyi ve veri hacmi bağımsız bir şekilde milyarlarca satır veriye kadar analiz edebilme yeteneği sayesinde kolay, çevik bir şekilde sunabiliyoruz. Bunu da yaparken IT dünyasının en büyük önem verdiği şey yönetilebilir bir ortam sağlamak. Yani bunda güvenlikten, kimin hangi veriye eriştiğinden IT'nin sorumluluğu olduğu için burada önemli bir IT şeyi oluyor, kaygısı olabiliyor. QlikSense'de de bu kaygıyı giderek yönetilebilir bir şekilde kimin hangi veriye, ne ortamdan eriştiğini gözlemleyebiliyorlar. 2018 yılı Qlik içinde ikinci atılım yılı olacak diyebiliriz. Burada en önemli gerekçelerden biri de iş zekası dünyası 2010 yılı veya 2000'li yıllar gibi değil, 2020 yıllarda biraz daha değişim gösterecek. Burada da bağımsız global araştırma şirketlerinin yaptığı raporlara bakabiliriz, baz alabiliriz. Ona paralel olarak da Qlik kendi yol haritasını belirliyor. Burada en önemli şeylerden ikisi büyük veri ve artırılmış zeka olacak Qlik'in yol haritasında. Büyük veri dediğimiz zaman artık çok fazla bununla ilgili yayınlar, makaleler çıktı ama artık hayatımızın her safhasında gerçek bir şekilde yer alıyor büyük veri. Qlik de buna paralel olarak büyük veriyi daha değerli, büyük veriden içgörüler çıkarmanızı sağlayacak, büyük veri yatırımlarınızı daha faydalı hale getirecek, business kullanıcılarının, iş kullanıcılarının buradan fayda sağlayabileceği bir katma değer sağlayacak teknolojiler getirecek 2018 yılında. Diğer ikinci konu ise artırılmış zeka. Artırılmış zeka dersek de burada sektörde gördüğümüz en büyük trend artık iş zekasından beklenti sadece ne olmuş değil, ne olacağı da bir nebze yanıt vermesini sağlamak. Bunun için de Qlik belli bir artırılmış zeka motorunu QlikSense'in içerisine getirmeyi planlıyor. Bununla ilgili yatırımlar da önümüzdeki yılda iş zekasında Qlik'in öncü rolünü pekiştireceğine inanıyoruz.